1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11, ka naˆ ehˉ 24 te leh 26, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 247 awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'e le k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh, kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shawˍ teh taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ geh shiˍ cawˇ ve yoˬ. Manˇ hkawˇ k'o, ကမ္ဘာ့ပွဲတော်နေ့ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi chi ve htaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Presbyterian ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh awˬ pehˉ k'ai leh, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Pennsylvania ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo cawˬ ve Mister tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, Presbyterian ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ maˬ cawˬ la ve ceˇ. Yawˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh paw leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ te cawˇ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh 1936 htaˇ, yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ caˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ yawˇ te ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ ceh maˇ heˆ leh, awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ ehˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ kuˬ leh, teˇ geh hpoˆ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ caˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve pawehˇ caˇ ve tehꞈ yawˇ taˍ te ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1936 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Presbyterian ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ yaꞈ hk'aˇ peu-eˬ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ te la ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e k'awꞈ te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo 1946 k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo chi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaˍ naˆ teˇ caˉ te leh, liꞈ pehˍ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. October ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ ve pawehˇ ကမ္ဘာ့ပွဲတော်နေ့ chi ve htaꞈ te cawˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ moˍ le le kaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ na ni, miˬguiˬ hk'oˆ lo pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi chi October awˉ lawˉ teˇ shiˉ htaꞈ taˍ te la ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma htaꞈ tawˇ tcuhˆ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi ve htaꞈ tawˇ tcuhˆ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve the Lord's Supper chi ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ biˇ sheˆ biˇ lawꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca caˉ daꞈ taˍ ve law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yawˇ aꞈ, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ geh hk'a geh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˍ kuˆ ve awˬ e ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ lo teˇ geh a yiˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve chi htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hkanˍ suh taˉ la ve, hkanˍ suh leh teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ awˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve hpaˍsaˍ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi teˇ maˬ lehˬ, uiˍ mvuh jaˇ ve pawehˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu sheˍ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ ve teˇ haˉ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ la kuiˬ taˍ meuꞈ awˬ hk'oˆ lo yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ ti leh, awˬ suhˍ g'a nehˉ ve, g'a bawˆ nehˉ ve, awˬ suhˍ nehˉ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ uiˍ ve teˇ hpaˍ ponˬ hpehˇ ve htaꞈ g'a taˉ ve, suh ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ tiˇ ve yawˬ ehˉ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve law le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui tiˇ taˍ ve yawˬ ehˉ chi ve awˬ shaˍ maˇ g'a hu caˇ, maˇ g'a caˉ caˇ. Aˬ miˍ hk'a dehꞈ dawˆ tcuh leh, yawˬ ehˉ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a piˍ meh leh caˇ ve ce. Aˬ htoꞈ ma geh g'a caˇ le k'oˆ k'o, diˇ maˇ hk'awꞈ ve paˍ moˆ geh, hkaoˍmonˇ geh teˇ geh g'a caˇ peuˬ taˉ ve ce. Caˇ leuˉ ve yawˬ ehˉ ve awˬ shaˍ leh hkaoˍmonˇ chi teˇ hpaˍ, awˬ mvuhˇ kuˇ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hteˆ tehꞈ a, maˇ g'a doˆ tehꞈ a, maˇ g'a duˇ tuˬ, yaꞈ sheh yuˇ tcuh taˍ ve piˍ chehˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, aˬ miˍ toꞈ baˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aˬ htoꞈ ma tawˇ piˇ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ g'a te ve chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo sheh poˬ tawˆ la piˇ taˉ ve chi htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, caˇ htaꞈ caˉ maˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le g'a te tuˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui te ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn hk'a biˇ hk'a loꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ hk'e ngaˬ nyi chehˇ ve hk'aw ceh k'oˆ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve hk'a gaˬ kuiˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la leh, uiˍ jaˇ ve pawehˇ lonˉ le hk'a dehꞈ te ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ le, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ geh hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ ce. Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve, nawˬ hui awˬ pon g'a tanˇ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, kawˆ htaꞈ kaꞈ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ piˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ nawˬ hui chi htaꞈ dawˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ hkawˇ k'a peuˬ leh, Saˍloˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˉ htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shaˉ caˆ hpfuhˆ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, oˇ teˇ haˉ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ canˇ paˍ laꞈ hk'aw lo yawˇ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. shawˉ pawˍ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ pon a shaꞈ g'a tanˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'a geh awˬ caˇ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Maꞈhtehˍ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, Maˍkuˆ kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14, Luˉkaꞈ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, Yoˇhanˬ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ awˇ g'aˇ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ leh, yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ maˍ taˍ laˇ ve tawˇ chi awˬ hk'e Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ hk'aw maˇ bvuhꞈ taˉ sheˉ kaꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 27 te leh 29 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Hk'e te leh, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ htaꞈ dawˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to leh awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ lawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh kawˆ htaꞈ dawˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ pehˬ maˇ fuiˍ g'a leh caˇ ve dawˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ ve gaˬ la tuˬ, yawˇ caˇ ve dawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ leh yawˇ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ hk'aˬ mawˇ mawˇ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ ve le. Yaꞈ sheh, Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaw awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la sheˍ ceh ceh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ caˉ leh g'a te chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ suhˍ, chi ve awˬ heˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma tehꞈ maˍ taˉ laˇ ve le. Awˬ to htaꞈ k'o, awˬ shaˍ htaꞈ k'o hkaoˍmonˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'o a pehˉ meuˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ tehꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a luˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a luˬ ve k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, သင်တို့အဖို့ ငါရဲ့ကိုယ် ချိုးဖဲ့တယ် tehꞈ k'oˆ a ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ hteh. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh te leh jawꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ htawꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve awˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le nyi ma maˇ sha le, a ciˉ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ta te leh awˬ ha htawnˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'uˇ ngawˬ ngawˬ k'ai ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Suhˉ teꞈ saꞈ hpehꞈ ve, yawˇ caˇ liꞈ k'awꞈ henˇ leh bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hk'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, ကြေမွသွားတယ် le a ta. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e jaˇ ve yoˬ k'oˆ a ve ceh k'oˆ a ve yoˬ le. A shu Yuˇdaꞈ chaw, chaw teˇ g'aˇ fawˆ mehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ jawꞈ k'o 40 hk'e jawꞈ ve ceˇ. Maˇ g'a leuˉ ci ceˇ, jawꞈ paˍ oˇ ve, awˬ g'aˇ hehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ jawꞈ tcuh ve ceˇ. 40 hk'e aꞈ kehˉ hpaˇ a laˇ ve k'o lehˬ, yawˇ htaꞈ shu k'awꞈ g'aˇ htehꞈ k'awꞈ jawꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ k'awꞈ jawꞈ piˇ ve, g'a g'aw ve ceˇ, hk'a dehꞈ g'a tawˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ yawˇ chaw chi teˇ g'aˇ jawꞈ tuˬ a hkawnˍ g'a ve chaw chi hpaˇ ceˇ, a yiˉ yehˇ jawꞈ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ a leh yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jawꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi hpaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jawꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ jawꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ shu jawꞈ piˇ ve chi hk'aˬ na hehnˇ le. 40 hk'e maˇ biˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ chi nyiˇ pawˆ pfuhˍ e taˍ ve yoˬ. Leuˬ shaˉ shaˉ သတိမေ့လောက်အောင် ဖြစ်ခဲ့တယ် Yeˍsuˆ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ poˍ lonˉ Maˍsaˍlaˆ hk'aˬ hk'e te le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ g'a htaꞈ pehˍ la hkiˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a maˇ k'awꞈ jawꞈ tcuh ve yoˬ. G'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hk'e cawˬ cawˬ g'a hkanˍ taˉ ve aꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 54, ka naˆ ehˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ dawˬ ve chi lehˬ, maˇ maw maw uiˍ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ tuˬ ve aꞈ, awˬ heˆ te maˍ laˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˇ yaꞈ laˇ sheˍ ceh ceh g'a te tuˬ, yawˇ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, a sho-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˬ ehˉ a shaꞈ g'a tanˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hkanˍ yuˬ pfuhˇ k'ai ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, yawˬ ehˉ hk'e le a shaꞈ g'a tanˇ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ g'a ve chi lehˬ le, ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ piˍ chi ve htaꞈ yawˇ le shiˆ baˬ taˉ leh, ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ piˇ taˉ laˇ ve chi lehˬ, hk'aˬ lo g'a mawˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˆ ehˉ 7, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8 ka naˆ ehˉ 8 te leh 13 awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ a shaꞈ tanˇ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ piˍ chi mehˉ k'ai leh ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ chi ve k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ hpfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ ponˬ hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon te taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a shaꞈ tanˇ taˉ laˇ ve, g'a hkanˍ suh taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui nyi teˇ hinˉ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ, kaˍbaˆ pawehˇ lawˬ neˇ aꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ la ve pa taw leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon aꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon shehˆ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ g'a taˉ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ k'oˆ maˍ laˇ taˉ gaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ pawehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ pawehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e ve k'o, ngaˬ hui ve nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a te yoˬ. K'awꞈ caˉ leh venˇbaˆ maˇ te gaˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma gu pa laˇ g'a ve awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ chawˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ geh awˬ chawˇ k'awꞈ mui daꞈ ve, teˇ geh Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve lawˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ pawehˇ, kaˍbaˆ pawehˇ dawˬ neˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi ma piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ.